Jesu pen about physical needs chứ mấy nè agilva na chẳng điều in lên lâu alam thị na chẳng điều lấy tu cái mi te giả tạc tiếng na chẳng điều chẳng khát tu lại ta cả hồn tu trong cái bằng mà pasien iup na Jesu iup na pen tu lại ta cả thum te bằng cái hào tiếng đầm tiếng chỉ bek bek tổ mà te physical need pi hội na tiếng lệ hậu na tiếng ác sát tâm pi nek rõ na tiếng mộc sát tâm pi nek rõ na tiếng thalim no nek rõ na tiếng chiang bek tổ mà bằng Jesu hồn lại azong pen hi juice midam te na to pai su na lam dang abol to amao te na lung kim ma ta van tung dap chi jong gai su no kha thu jong gai su no gil ba thei ding hi pa han ma hi man na zo ma te khot su pan mum khe thei di hi chi chiang to ma tu lai ta ka Christian tam pi tak te no hi chiang to inun tak ma nga ma zo inun tak ha hello dam gim chat ding nang lameng tu ni na to pa I hu na khe pi na hangin na zo ma thu la khat ve sin gik thei ding man na lung na ma hang dei tunga hun hoi lo hun sia kom kala hi bangena to pa thulung gul ina ama thula la to ama to hi banga kalson khom mi te na thu phanga ding hi chi jong ma sa pen nang gen no mi tu ne sin ding thulu pen bang hiam chi la Jesu thu te chi pan na thu tom te chi thu sin ding hi hang Jesu leitung om lai takin ama ina sep zia ama hi zia te atel lo tam bi tak oma atel jong pol khanoma atel pian chi jong pol khanoma tu hun lai takin jong Jesu nge ngai pasien nge ngai hi hangena jong to bang vi ve ki hi a hi manina tuina na siang takina igen ding bang hiam chila pasien uming Jesu khaji sang ichi hangena yup na ki bang lo hi Pharisee te lai thei te sempi te jong pena mau man ki sama ma hangena na man lo hi nungzui te jong amau jong pasien na thei na chang khadu man ki sa hangena top na tak chang amau Jesu ta tak tel tak changena bang sem hi hiam chi pen thu tam pi tak hi to mena tu hun lai takin jong Christian hi hang Jesu hiang ichi nge ngai hang iki sap pen bang hiam chi le lai sang tu sunga bang chi hiam yup na tak ding pen bang hiam to pang dik na pen bang hiam ikan tel ke lep yup na khial the ding hi aman pen ki sa te jong khial the manina tu ni na jong nang man pen da ki sak hang la jong na kan ding ki sam lai hi chi hong gen no mi masa pen na itu bul phu pasien kamal tak sim ding hi ko ki ma thei hem jile zo hang len som le ni tang som thum na tang ni so bang na gen hem jile leitung panin a hong ki kai to changin ka kianga mi khem pe kala to ding hi chi hi pen to pa kamal hi tu ni na I to pa to mang khom ding a ut khem pe ten to pa I nung zui te hi hit bana ko chi nung zui to lai ding hem chi pen thu bi ma ding hi chi jong ong gen nuam ing ama sa pen la ko gen no ba bang hem jile to pai su anun tak lai takina zo hangina to pai su atheina tel na thu koi banga na gen hem chile to pai I gam tat jak to pai I apau zia anun zia te to ki saina man na to wa aman bang na lai hem chile Jesu khaji ina keyong sol hi chi a hi lo hangina Jesu khaji to ka ke thei lo hangina keyong sol pai hi Jesu khaji dong thei sakhi chi again hi to pai su ma men jong ama I testimony ma pen pasien ta pa hi lam van tung pa ang ki pe khapa a hi na again tung to na jong mi tam pi tak te na sang ina mi tam pi tak te no sang lo zel hi ama I gen thu khat athu pe ma thu khat bang hiam chi le ke pen pa keng pa dong pai hing chi akitel na ne na the greatest testimony comes from the father chi apa tung pa na te chi pan na alien pen hia to apai na audible voice chi na van tung pa na akizai na hi per ka it mama katapa hi chi lai sang do sunga itel sama bangin pasian tapa pen Jesu hi chi tu de tel mama tu pi hi tole pangki kum dom lai hiam chi le the testimony of John the Baptist tui phum pa zo hangena bang testimony bang te chi pan na te ni hiam chi thu to en lai leng lai sang thu mun khat sim dom lai hang ko ya ki mo the hiam chi la zo hang len thum tang som ni na tang kwa sunga bang na gen hiam chi le mo pa pen mo nu to ke sai hi mo pa to anga khom alom te na jong to mo nu pen hong pai ding nga khom nge nga ya mo pa I thu piang na bangina amau te na nga khom ina mo nu ong pai tak che mau ten ong in mo pa to lung nam khom hi china eta ge na that joy is mine to pen ina ke I lung dam na hi to ina ong tang tung zo hi china eta ka Jesu na ge na hi ichinom na bang hem chile to pa Jesu e te to ong khom ina pasiani ong piak ding gup hian na ong nga khopi ina atom na tak chenga to pa Jesu ina amonu tak a hi mata e te to kimu a hi manana ama pen pasian le mi te kom kala ki zop na ong ki zop ki theina hangina lungdam ma hi chi thu pen ta kimu the a hi imu ding khara bang hiam chile hi te chipan na anei te kom kala thu pi ma thu khara zo hang len thum tang som thum na bang na ge hiam chile zo hangena he must be greater che mo
ama pen ki sang alian zo dinga ke pen neu zo ding hi ama pe khang to dinga ke pen kiam suk ding hi cha la ge na to pai suina kha to tuyong phum ding pa ya ke na tui phum pa hing chi zong gen hi lai sang tho sung ga zong ki mu the ya zo hang in nong nung zui te ne ya du ste na zong tui phum pa zo hang ke nga ung pai na tui phum na to sian tho nga dinga ung pai nge nga ya to khi tak cheng na tua mi ten jesu kyang ong pa ya tua mi ten na to pai jesu tunga a na teu alung sim teu ong ko ya ayang na to pai jesu na hi zo hang kyang tui phum dinga ong pai hi tua khi tak cheng na tui phum pa zo hang in na sep te ong man hi to khi tak cheng na to pai sun na sep na pen ong lo ching sem hi to pen na zo hang in bang ong gen siang hiam ji le pasien na jesu le tui phum pa zo hang kom kala na sep khat to ong pia hi chi ong kilang sak koi tang kilang the hiam ji le hi zo hang thum sung ma kilang sak hi jesu pen zo hang na bang na gen hiam ji le he is the Christ ama pen pasien tapa jesu hi a ke pen ama na sem de na pasien ong ko hi jesu pen the husband je ama pen apasal hi a ke pen pasien i lom hi chi na ki ge thi ama pen lian sem dinga ama pen khang tu sem dia ke pen kiam suk ding hi ama pen van tunga acha ki ding ama pen leitung khempel te sang athu pi pa hi a ayang ke pen leitung om dinga chena hita na ge na hi jesu ina ke sang alien zo pa a hi bana jesu ina van tung thu to ke sai thu man thu tak ong gen dinga ama ina khasyang thu to ki dim dinga pasien ina pa pasien ina ama i thi chi pen e te na imuding hi ama khempel te pasien ta pa jesu khempel te ki selowa nun tak ton tung na nga dinga chi thuang ge na ta ka zo hangina he is the witness ke pen mo tua jesu i pian je jesu pen pasien ta pa hi lam jesu pasien leitung khempel gum khe pang pai ding a hi lam ke pen ateti khat hilaling whoever listen to him testified that God is true mi khempel again thu mangina jesu mi khempel ten pasien hi na man tak pen muding hi chena hi ta ka tui pom pa zo hangina hi jesu le ama i din mun pen ong sai ka mi pi tunga tel khe sak na ding na mi tel na ding hi zo hang lian thum na sunga siang ta ka ong ge na hi to le to testimony to te chipan na yong pian hian na en mi chele zo hang lian khat tang som thum na tang thum na sunga bang na gen hep chile ken jong tua mi pa thei keng che ve zo hang en tua mi pa ong pai tak che na ke pen tui phum dingang ki sol hi achi nom na jesu pen tui phum pa zo hang ena tui a phum dinga ki sol hi che ve aba pen kha to kidimina ong pai hiya keina tui to ka phum ma bangina anung chang ina pasien ta pa jesu na kha siang theu to mi te tui ong phum ni hi remain is the one who will baptize with the Holy Spirit me kha to tui ong phum ni hi chi na hi ta nge na to me na jesu pen bang ong gen hem jile the one whom he had said a man who comes after me has surpassed me kei in ong pai masa te ti masa ka hi hangena hi ong pai nu nung jesu na ke yong makhel ni nga amana na lian pi ong sem ni hi chena zo hang lian khat tang som thum so na ge na aman bang na gen la hem chele I myself did not know him ama ong pai ding lam le ama a hi lam jong ken thekeng a hiang ena to messiah a hi lam to pasien ta pa hi lam hi ta athup bi ma khat ni na ka ngai sut khol khat bang hiam chile anu le apate chi tak chang a hi Mary le Elizabeth ni zo hang tui phum pa zo hang i nu te pet akiu na wa hi manina amau de takel pet khasen u na wa hi manina to anu te ki ho na a Mary i ta pa jesu pen messiah hi chi pen ka nu te tung pa ka thei hi chi tak chang ina zo hang le khat tang som thum na tang thum na it was God himself chi pasien ama ngian din zong messiah hi lamong gen hi chi na siang taka hi taka zo hang ina na tel sit a hi hi banga siang taka zo hang ina ite ngian na te pen ite na hoi tangina lungai na ama pen pasien tapa hi ban ama pen ite ongum ding jesu khazi ina ama kha siang thu to ite pen baptize na ong pedinga e pen pasien to akinai thei ong pai ding mo pa a hi chi pen taka ong tel sak a hi tole athupi ma thu khana bang hem chile ama ong pai tak chana to mo pa ong pai tak chana e te na ama nial ding mo ai kele ama sang ding mo ilung sim sunga ama mun peding hem chi thu ki samma ma ding hi to le again ma phang hem chile tui phum pa zo hang na ama inun tak na pasien tung pa na thei na le ama in kwan tung pa na thei na ngai hi thu pen nan pang ni chilang e Christian sunga jong tu na mi tam bi tak te pen inule pa te Christian hi na Christian a hi na tung to na Christian ki suaka ahyang na ki samma ma banghiam che tui phum pa zo hang ma bangina pasien kiang panin messiah a hi lam a thei to pen ki samma ma lai pasien to koi bang na ki mu ne am chi pen thupi ma to banga na ki mu tak chang bek ina hi tui phum pa zo hang ma bangina ama ding na singam ding nun tak na pengam ding hi te chi pen ta siang ta ka ong tel sak a hi to le hi tui phum pa zo hang ina hi chiang
atel na ang gen hi hi mi piten koi bangai gen hiam mo to lai ta mi tam pi tak te na jesu na lam na bol tak che na zui nge ngai ama nung zui nge ngai he manina to lai mi piten koi banga tel hiam daga zo hang len si tang somli le tang somli le tang thum na bang nge nem chel on hearing his words some the people said surely this man is the prophet to mi tam pi tak te na an lam dang khong mu tak chang ya hi banga mu khong piak tak chang na jesu na hi mi pi te pen akisap bang bang hong piak pen tak cha oh hi pa pen kam sang ha thi ding hi to manina thus the people were divided because of Jesus jesu na to banga dalam dang bolena minam dang khat ong hi tak chang na mi ina au na te jong ki khenina angai su na te jong ki khen hi ji pe te tanga zo hang so ong ge na hi ak sama ma thuil na khat hi taka ong ki ge na hi taka zo hang len guk tang som guk na so bang ge hem chil on hearing it many of his disciples said to banga mi tampi tak te gen na hi tale zo hang hi gen na hi tale tom tom azak tak chan hi anung zui ten bang na gen hem chile this is a hard teaching who can accept it to hi ba ki gen zia zoi na bang zo hem chi en la tel lo toile kwan hi pen sang thei ding hiam hi banga to pai je su na mi tu nga te avak hi tak chang mi tam pi tak te na jesu pen men masai hai hi chi ong nge ngai ui to bang u ba na zo hang len guk sung et tak chang na mi tam pi tak te na hi to pai su pen ong muang ma ta zo ma te khut sung pa na ong gum khading le abao nun tak na alam ki dinga amao i zia le tong abiak na te u hoi taka ong pat ta ki dinga amao kum pi za khada ai ge kam sang za khat ai ge masaya khadina ong sanga jesu na paranom khwa a biakin sunga thungen tak chang ina hitaka bang ken hem jela he spoke to them about the bread of aman ke nun ta na kho mun hi ji hol gen jelin to ba again tak chena mi pi te tunga theina tam pi tak ong gon jel abang hiding ya cha mi pi tam pi tak ten jong pen tung pai su pen bang hiam chi pen ong lung ka nge ngai ta bam chi ke pen kho mun hin chi zel ke pen nun tak na kho mun hin chi khong ma de tak chen an lam nang tam pi tak ta kum pi dan lulu tak chena prophet lulu dan khada mi tam pi tak te lung mang nge ngai na but it seems that they did not want to hear deep spiritual truths mi tam pi tak te to ai tak na to pai su na lam dang bol thei tak chena mo khong wak thei tak chena aba be tha han le an lam dang bol thei khat a hi banina chi thu khat ong u a hi hang ngai kha thu pe ma na ngai sun lo ma bang na ngai sun hem chile hi leitung thu na ngai suna to lai tak na zo ma te uk na sung pa dai hi jesu na ite Moses te dan tak changa Aaron te dan kum pi tam pi tak te dan ite ngum kha thei lo ni hi chi thu chang mek no ma they close their minds amao te na ban tung thu pe ma ngai sun ding na ngai sun lo amao te na jesu na ngon jong pol khat te na zui ding na ngai sun no lo about that jesu ong ngai su du tak chang na jesu pen amao physical needs chmai ni na leitung nop tuam na ding agilwa na chang diu ma in le lo alam thei na chang diu ta ja leitung mi te za tak piang na chang ding chang khat tu lai taka hon to jong ke bang ma pasien i na jesu na pen tu lai taka thum te bang na how ding dam ding chi dam ding chi bek to ma te physical need pum pi hoi na ding le hau na ding le ak sa tam pi nek zo na ding vok sa tam pi nek zo na ding salim no nek zo na ding chiang bek to a ma banga jesu hun lai a jong pen hi juice mi dam te na to pai sun na lam dang a bol to about te na lung kim ma ta van dung gap chi jong ngai sun lo kha thu jong ngai sun lo gilwa thei ding hi pa han ma hi man zo ma te khut sung pen ngum khe thei di hi chi chiang to ma tu lai ta ka christian tam pi tak ten hi chiang to inun tak ma banga ma jong nun tak a jesu hi te azak tak chen ama inung zui somleni te kyang bang chem chela giving them the opportunity to leave him too if they so desire no te na ke nong up ke le jong messiah le kha thua nong up ke wa le jong onu selalun chi dai zo hang len guk sunga to pai sun anung zui te kyang na ge ni aya ga na anung zui te da ko nang pen koi bang no se zo pe ma ding kai huam nang pen jesu hi te nang pen gum khe pa hi te ohun khe pa ding kau ri nun ta na hu khe pa ding te hi ta ga zo hang len guk tang som guk na tang giat panina som guk le ko so bang ne ge nam lord to whom shall we go ko kenga pai tuan ning kai wam to pa o you have the words of eternal nang ko te dia ki sam pen gup hian na le ton tung tung tak na nun tak ding a thu khe pu a thei pa anei pa hi te and we have believed and have come to know that you are Christ ang pen pasyan kato pa hi te ang pen the son of the living God pasyan ta pa che anong zui ten mil na tel ma bil hi chi pen ta ka so ang len ku na sunga ki an ahi ma bangina tu lai takina zong ite na pasyan ina atapa ite riang piana leitung mop kempe ong pia tu na jesu khazi pen uma sanga yom tak changena ite ading na igum pa tak tak hi chi I up ding pen thupi ma chi pen ta ka ong mosa ka hi zo hang len sagi tang som lila tang kong na sunga mi te na bang na gen hem chile hi pa pen jesu pen atat na ahi na atin na apai dan
นันเสียมาเป็นมีเตโตกิบังเกยเวโอจิเป็นเฮตากมุขาวเฮลุงจุยเตสอมเลนี่เตดานินะมีตั้มปีตักเตนนะจงเป็นเจสุขจิเป็นกุมปาเลหนไป Jesus is the prophets เจสุเป็น prophet ขัดเหจินะองสางนมุสางนมุตั้มปีตักมุมีตั้มปีตักเตนกุบไปตัวไปจินะสางนมุไอ้ยังนะมีตั้มปีตักเตมาเป็นจงดาวจินะไม่ได้อุบโจลุกนะองในเวไอ้ยังนะอัทุกเกนเตอันนั้นเสพเตหางนะมีเตเป็นเป็นลุงกิมมาตักเจนะลุงซิมุจงบุญมาตัวบังอามีตั้มปีตักเตนะanung ngui na athuken te jang nop sa om tak chang hi Sanhedrin chi me de lai siam te hi Pharisee te ma men jong mi kha khia na hi pa pen bang dan chang hiam chi awa en chik de na ba kha hi to banga en chik de kha tak chang na to a kha te ma jong ina lam dang sai na he zo hang le sai su sim leng the members of the Sanhedrin attacked the officers and called them ignorant to ami te ma men jong ben a Sanhedrin te tunga thu tak ba gen lo bam je le to Jesu I thu ken te hang na mau te jong piang thak le alung sim a ke khel tam ma hi chi ong ge na hi about hi Sanhedrin te chmai ni lai siam te le siam pi te I mo sak na khat pen ba hiam chi le e te I thu hil to ki bang lo hi chi khat to hilal hi chi ai thei lo thu tuân tắc trang dùng pen Paul pi tam pi tắc te dùng công Paul pi thuyết đàn to ki bằng cái chỉ to khát là khát ki kang na khát là khát iom tắc trang tu hun tắc trang na tua to ki kal swana I Paul pi thahan sem ni cái lệ ai hi na pe wa I ma swan ding pen azam sem thei na ding na ai hi na dan ko I dan hi cái chỉ to akal swan pen ki tam ma ta đó về tôi này thì đi bằng hiểm chỉ lệ ai hi na dan ai na dan ai san na dan chỉ to I kal swan lệ hi Sanhedrin te Juda te siam pi te le Pharisee te dan hi di Pharisee te zung about thu tam pi tak mi ten report bia me ten to pai su pen Messiah hi di prophet hi di kam sang hi di aba pen milam dang khadi chi again tak cha mau bang hi ta le ei to ki bang ke chi thu e mau ma ei to ki bang ke ei thu dan ke ei sin dan ke sang ka na ki bang ke chi dan khat to aman thei nom ma ta le about reject chi tak cha na about pe lu hi chi mo kai zo hang le sagi sunga hoi taksim le about te na to banga apel lai takena taka mi khat Nicodemus achi na me to pai su pen azak tak che na lung sim sunga o hi pa pen Messiah hi hi van tung pa na ung pai sia hi hi chi khat to tel na khat ung nei tak changa ba za na ung pai simina Nicodemus bekina Jesu ung sanga Nicodemus ichi pen lai siam lai pil Sanhedrin chmai ni na hi Juda te sunga mi pil ma khat hi hangina aman Jesu umu pen mel alo mugol ten al mi pil pi ten a thei tak chena hi Nicodemus ma jong amao mo sakna ong nei hi chi in any case their plans to arrest Jesus were frustrated jinom na bakhem chile hi Nicodemus na Jesu tong ki mo Jesu tong ki thei tak chena atom na Nicodemus pen mel zalian ma khalle Jesus su thunei ma khare ba na tua hang be ka jong Jesu amat diu pen mel pa de zekai to am hi chi mo kai bam je le Nicodemus ina pen na pang ma dan hi to kai mo lai sang do sunga tam ke gel lo ha ga to be na tu ni na pasien ni na mi te lung sim long hi mi zong te be khilo mi hau te be khilo mi pil te be khilo mi siam te be khilo mi khem pe le tunga om mi khem pe te lung sim long zo hi man tu ni na nang tuang ki pia thu pha nang tuang ki pia hi na khat pen itan sak ting le igen ding pen thu pi to ten khol dia to ten hi sang thấy khổ đi ba mau tuan na apai ta hui na chỉ to mà tại mau ada nu pen Paul pi jong nuam ma ta sum jong tam khol ma tau tak cha abia kin jong alei ding hi tau atan banga nei tau na en hi bang thu khong gen hang ko ma ke khel kan te chi dan khonga khan ve tak cha mi hing I lam pa ni na na ki nei zo lo ai na tu ni na Sanhedrin Nicodemus lung sim khel zo pen to pa Jesu I kamal de hi to pen agal jang be khilai aman bangai tak taka azai lo la to pen tu ni na pasien thu tang ko na pasien thu to ikal swana pasien ma lian sagina pasien I de thu te itang ko nang le to I kamal te ina influence china to te na mi hu zap dinga mi tam bi tak te pet ke khel thei ding hi chi pe ta ogen hi atom na tak chang nei ta the father's testimony van tunga pai na bang na ge ham chile He received honor and glory from God, from the Father when the voice came to him from the majestic glory. To bai su na pasien I pa toy na le pasien I wang let na ngai na pasien I o ma awang lian ma athu pi ma leitung kempe gam kempe van lai jang mun kempe pa ni na athon ma aza ta hoi ma oi na bang gen hem jale this is my son hi na katapa ka it ma katapa hi ke pen ama hangina lungdam ma ing chinai taka pitani na ler khat tang som tang sakhi na nge na hi
bahang na Jesu pen pasien ina ibanga pa toy na pia hiam chile ama ina sep na te pen thupi ma mai wan tunga pasien ta pa hing china om hi del le zo akinga mi de phomo ke ya dang bol ni chile zong akinga we ai hang ina pasien in mang chi leitung pian ma pekina pita sunga gen ma bangina leitung pian ma pekina aki kham ding tu no chi pen toy we leitung te na mo na bol khale leitung ina mo na bol khale imi bol te na mo na bol khale ke nun ta na kham ni nge cha leitung pian ma peka aki kham tu no chi pen Jesu khaji to banga aki pia to pai su pen bel ong pai tak taka tu bang kum tu ni lai nang pai tak taka mi hing te ding nang ki pia na chil phi na le hak sat na in nei lo nei lo agya na ding mun khat nangon nei lo Jesu ma man jong hi va sa te na agya na ding phuang nei bung nei hui ai hang na mi hing ta pai na alung ang na ding mun khat jong nei lo hi china ong gel lenga mi hing a ui lut a zong te a hau te kwa ma khen lo ina mi khem pe to ong kimudinga ong pai na thu te tu ne na khat ve longai ni hi leitunga i omna pasien thu i na pen farise te lai sem te bangina min de na ding le mi za tak thuak na ding le sum le pai ni le lam ading be na tu ne nung ta kha hiam tu ni na i the dia bang hiam chile inun tak nai na pasien a ding hia pasien na ite hitang koi na pen bang ama mo pi pa to ki mukik dinga aman ong zon hin hia eten no ama sang hin i hi manina tu ni na mo pi pa kenga ipai ding hun bek eten angak ta hia ama lo ikisap leitung om lo hi leitung sum le pai ni le lam te chi pen leitung inut set ding hi a Jesu ong pai tak chang na Jesu to iten fan tung mang to a fan tung kam hau na khem pe iten anei thi dia man ong bol sak hin a hi man alam dang na tu na to pa Jesu in na te ngai sun ki ni to pa Jesu te chi pan na te tele zo hang te chi pan na te tele bana pai te chi pan na te tele mi pi de te chi pan na Nicodemus te chi pan na te Lazarus te chi pan na te Mary Martha te chi pan na te tu ne phok ki na eten jong bang chiang dong na te chi pang zong a mi te hozap zo a mi tam pi tak te na Jesu sang na van kam tung zo ding hiam chi ngai sun ko mi na I thu gen te khol ding hiang to pa na sang ngai khe pu te tung a thu pang pe chat ta hen amen